Ginza, a center of commerce and culture. Subways and roads converge in this small district where people come for business or shopping. It's the epitome of a modern city. But look closely and you'll see that it's infused with the energy of the artisans who faithfully preserve Japan's traditional culture. Ginza contains the spirit of manufacturing. Stories written here have shaped the past and are paving the way into the future. Fresh fish are delivered to Ginza every day from a nearby market. The fish are quickly and efficiently prepped by sushi chefs. They're the stars of the show and must be prepared accordingly. Also in the leading role is the shari, or vinegared rice. It can make or break the dish. Being able to consistently produce the same flavor is proof of the sushi chef's skills and experience. As we wait for the sushi to be served, the talkative sushi chef launches into a narrative of Ginza and its long-standing connection with manufacturing. Why don't we let his story take us on a journey of discovery? A walk through Ginza brings one into contact with Japan in its traditional form. Kabukiza Theater is a prime example. Nestled between modern high-rise buildings, it's an elegant theater that has in fact been rebuilt 5 times. In spite of repeated disasters, it stands firm in its support of the performing arts. While many areas have been renovated, the intricate designs and overall atmosphere are reminiscent of a past era. Turn off the main street and you'll find yourself on a side road where the artisans work. Here, they make tabi, Japanese-style socks worn with kimono. Onoya So Honten literally supports Japan's traditional culture from the ground up. うち大野屋総本店は嘉永2年1849年ですねにこの今ある新富町の方に移転してきまして、それからこちらの方で足袋と和雑貨を製造販売させていただいております。着物を着てご商売をされる方が、うちの大きなお得意様でもありまして、踊りのお稽古されている方とかお茶のお稽古されている方とかなんですけれども、歌舞伎関連はここら辺歌舞伎座ですとか新橋演舞場ですとかそういった芝居小屋がここら辺近くにありますんで、演目が変わるごとにね旅とかをご用命いただいておりますんでね。The workshop focuses on custom production rather than mass production. First, the cloth is cut to match the wearer's foot shape. Next, kohaze clasps are attached above the heel. Surprisingly,
the workshop still employs foot-operated sewing machines from times past. A particularly antique-looking sewing machine is used to attach the sole and instep pieces. Each machine, both old and new, has its role and is used accordingly. どこの工程もそれぞれコツというかそのポイントあるんですけれども、やっぱり最終的にお客様がお履きになられる時に履き心地とかには大きく左右するのは仕上げの部分かなとは思いますよね。The workshop contains wooden molds of varying sizes. The artisans use wooden paddles and hammers to break in each pair. 一番大切なのはお客様が喜んでいただけることだと思うんですよね。使っていただいている方たちが満足していただけるような商品を作り続けられるっていうことが重要だと思うので、今まさに使っている方々が満足していただけるような商品を作り続けられればいいなというふうに考えておりますけどね。While kimonos are worn less frequently in these modern times, the artisans uphold techniques that have remained unchanged for generations, preserving the soul of Japan's traditional culture. There are those who make them and those who use them. Classical dance remains a fixture of life in Tokyo's Old Town District. 下は2歳の子から90代の大先輩まで、皆さん古典のお稽古、昔古のものを大切にしながら多くの方にまた楽しんでいただける新しい形の日本舞踊も共存しながら、心を大事に踊っているそんな流派の家元をしております。Fujikawa Ryu is a Japanese classical dance school with a long history. One of its studios is located in a high-rise apartment unit. Kimono and tabi are worn at each lesson. The outfits and props are a reflection of the artisan's pride. Each lesson starts and ends with a bow. The techniques of past masters are passed on to the young dancers. Once the lesson ends, both teacher and students are transformed back into ordinary young people. But in spite of their casualness, the traditional art is a firm part of their identity. オフがああいう感じなんか着物着てちゃんと喋ってくださいって言われると知らないうちにやっぱり今、自然なんですけど別に作ってるわけではないんですが踊りを通してやってきて思ったことが出てくるんですが普段はもう限りなく普通にみんなとフランクにいい関係を作りながらやっていますね。Only by becoming a part of people's daily lives can the cultural traditions live on and continue into the future. And this is made possible by the artisans' dedication to their craft. To trace the origins of Japan's manufacturing,
let's take a quick jaunt away from Ginza. This is Kawasaki City. There's an exhibit here about a person whose name is synonymous with Japanese manufacturing. Active during the 19th century, he was a genius engineer who would go on to found a company in a corner of Ginza. 一般的にはそのからくり芸門と言われて名前が通ってるんですけど、1799年にお父さんがべっ甲職人でして、それの長男として生まれたのが、田中久重です。Tanaka Hisashige made a name for himself by devising karakuri ningyo, or mechanical dolls, and exhibiting them throughout Japan. His sophisticated inventions were the culmination of Edo period techniques. 子供の頃から非常に人気者だったようですね。その人が作れないものを作って見せることによって人が喜ぶっていうことに対して満足感を得たんだと思いますね。ですからそれが大きくなってもからくり工業につながっていくと。This is the most famous of Tanaka's mechanical dolls. Let's see what it can do. このようにほとんどが木でできております。この茶運び人形の動力となりますのはゼンマイですが、この黒いベルトの中にゼンマイは入っております。ゼンマイ巻きを刺しまして巻いていきます。お客様がお茶碗を持ち上げますと人形は止まります。飲み干したお茶碗をまた元に戻した時に茶運び人形では一番特徴的な動きをいたします。ではご覧ください。このように来た道を戻り、まるでお片付けをしているかのように帰っていきます。Tanaka's interest didn't stop at mechanical dolls. Hoping to improve society and better people's lives, he poured his genius into manufacturing light fixtures, clocks, and a broad range of equipment. His business took off and continued to expand. After moving throughout Japan, he eventually opened a small factory in Ginza in his final years. His company would go on to become present-day Toshiba and produce numerous innovations. This is considered Tanaka's greatest masterpiece, the Mannen Dokei, or Perpetual Clock. The casing is a work of art in itself, and the clock features 6 different timepieces, including a planetarium showing the diurnal motion of the sun and moon, and a Japanese calendar moving synchronously. The Mannen Dokei was made to run for a whole year on a single winding. 月の動き、太陽の動きからもう当然ながら陽時計は入ってますから、陽時計の仕組みの中で日本の時報とあるいは、月の満ち欠けとか10巻12支とか24節気とかいったような、日本のカレンダーというのがどういうふうにリンクするかというのを何とかして一つのものにまとめたいというのがあったんでしょうね。久重自身は最初の一番素になる部分というコンセプトを作り、基本構造は考えるけど、あとの個々のパーツの部分は専門家にやらせると。ですからもう完全に
クリエイターであると同時にプロデューサーでもあったというふうに言えますね。The Mannen Dokei shown here is a perfect replica of Tanaka's masterpiece. The one and only piece he made is carefully stored within the National Museum of Nature and Science. 当時その西洋から入ってくる時計っていうのは正確に時を刻む。もうあの時代に幕末に、秒針付きの時計は入ってきてるんですね。でこの万年時計もその時計を使ってるわけです。ですから西洋のそういった優れた精密機械としての時計のことは理解してたわけですね。それでも田中久重が作ったのは日常の私たちが平時に使っている不定時法のいわゆる和時計にしてしまったと。The Japanese previously used the seasonal time system. It divided a day into daytime and nighttime, the length of which varied by season and was more in accordance with nature. The Mannen Dokei incorporated an innovative mechanism that automatically adjusted the length based on the season, something done manually up until then. With no machine tools available at the time, each component was handcrafted. More than 160 years have passed, yet it remains an example of exquisite craftsmanship. 日本のものづくりってのはやっぱり相手がいてできてくるものがあるっていう、それが日本のものづくりの職人の誇りだし、まさにこの時計も当時一流のその技術力を持った田中久重が西洋の時計を理解してそれを日常の日本人が使うための和時計というものにあえて作った。それは決してモノマネだけではなくて、そこに自分たちがその技術を使ってどう日本の社会の人々のために役立つものを作れるかっていう、その挑戦でもあったわけで、その一番最初がこの、証拠の一つがこの、万年時計であったということで、注目して、それがだから技術的にどのレベルにあったのかということを私たちは証明したかったわけですね。A national project to restore the Mannen Dokei, study Edo period manufacturing, and create a replica of the clock was held in 2005. A team of top experts and artisans came together for the project. The crucial clock section was analyzed by Tsuchiya Hideo, who worked as an engineer for a top watch brand at the time. こういうものはどっちかというと時計屋さんのある特別な人が職人的な意味で修理やなんかやってたけど、技術レベルまで、ね、こう深くやれる人はいなかったんですよね。いろいろなこういうものを本当に分解してやるためには西洋時計でも何でもいいですが時計の基本から習ってる人間でないとちょっと無理じゃないかと。The intricate mechanism of the Mannen Dokei is impressive even by modern standards. Ultimately, Tanaka's ideas were too advanced and could not be fully realized with the techniques available in his day. 今の技術でやっとできた。久重が考えてたことはそのぐらい先のことを考えてた。ただ作るとかなんとかっていう器用だとかっていうそういう話ではないですよね。こういうものを作ろうというその最初のスペックの切り方、ね、仕様をね決めるとき1年巻きにしようとか、これはね私は感心しました。The sight of the artisans seeking to understand and learn from their predecessors provides a clue into how a sustainable society can be achieved. Not surprisingly, the company at which Tsuchiya used to work is also located in Ginza. A world-renowned watch manufacturer, Seiko Watch Corporation,
continues to lead the field with its dedication to perfection. Several of its artisans have been awarded and honored by the country for their outstanding skills. メカ時計っていうのは組んでもそのまま動くものじゃないんですね。ですからやはり調整技術っていうのは大変必要なものであって、でなおかつ機械ではあるんですが、なんか自分の中では生き物、そんな形で感じるんですね。それをいかにこう気持ちよくこう動かすかっていう作業が非常に難しいところであり、またやりがいのあるところだと思っています。Coincidentally, Seiko opened in Ginza the same year that Tanaka Hisashige passed away. The company now has large-scale manufacturing facilities throughout Japan and employs numerous artisans. This watch studio is some 500 kilometers north of Tokió. Located in Shizukuishi, Iwate Prefecture, it's surrounded by lush greenery and harmonizes beautifully with its surroundings. It's also equipped with a plant that recycles the wastewater produced by the facility, protecting the region's biodiversity and achieving sustainable manufacturing. The techniques accumulated by artisans both past and present are being handed down to the next generation. 技能伝承を進めることによって若い人たちを育てていくっていうのは大事なことですし、さらに企業が発展していくっていうことにつながると思いますので、非常にいいことだと思っております。Innovations are created by understanding and valuing inherited techniques and seeking to refine them further. In addition to the craft itself, this spirit of manufacturing is being passed on to upcoming artisans. Seiko started out as a watch repair shop. Even now, in spite of its global success, it continues to place an importance on maintenance and repair to ensure its pieces stand the test of time. 修理っていうのは、ちょっと製造とはまたちょっと違うんですけども、非常に重要な部門であって、やはりそれは継続してやっていかなければいけない部門だとは思っております。Even the best-made pieces won't last forever. Seiko aims to create quality timepieces that will be treasured, maintained, fixed as needed, and worn once again. Maintenance and repair are given the same importance as manufacturing and sales. And it's this dedication to excellence that has won the company a devoted following. Discarding a piece simply because it's broken and replacing it with something new goes against the spirit of manufacturing, and it does not contribute to a sustainable society. Manufacturing that has stood the test of time, and a society that respects it. Quality items that are made and used with care. These are elements of ethical consumption and are what will lead to a sustainable society. 世界の中でものづくりに対してこれほど社会が尊敬の念を持っている国はないと思うんです。ものを作っている人たちも何のためにものを作るかと、
歯を食いしばってものを作るのは人々の喜ぶ顔が見たいから、社会がそのものづくりすごいねって言ってくれる、そのなんていうか精神っていうか、そのものづくりに対するすごいその社会も作ってる人たちもあるんですね。こういう国は世界中探してないと思います。お客様が一番喜んでもらえる、そのためには日頃からの鍛錬を養っていいものを作れるように心がけております。やっぱりいいものを作るっていうことによって、お客様があそこのあれが欲しいなと、大野屋の旅欲しいなって思っていただけるようなね、そういう商品を作り続けられるように日々気をつけて丁寧に仕事していきたいなと思っております。いいものを作ればこれは長く使っていただけるしね、大事になって、そんなにいっぱい使い捨てでものを作る必要もない、これは循環可能な社会にもつながっていくんだろうと思います。やはりこういった日本の持っているものづくり、この万年時計にしても人々のために機械時計を、西洋の機械時計を日本の社会に人々が使えるように作ってしまう、そういうその精神、ものづくりの精神、日本の持っているものづくりの精神っていうのを、失わないでほしいなと思っています。もち俺の次です。The sushi chef's story about Ginza and its legacy of manufacturing comes to a pause as he serves the food. But he clearly has more to tell us. While we're curious to hear more, it'll have to wait for another time. Ginza, Tokyo. It's a place where the heart of manufacturing still beats strong. This program was made possible by the Japan Foundation